Ірына Паліжаева пры дапамозе кавалка медзі і малатка можа стварыць дызайнерскае ўпрыгожванне. Справа карпатлівая. Каб з металу вырасціць кветкі, неабходна метал адчаканіць, пратруціць, афарбаваць. І такі вытворчы цыкл можа паўтарацца да 15 разоў. Творчасцю рамесніца займаецца з дзяцінства. У старэйшых класах распісвала дошкі і шыла лялькі. Але некаторы час лёс жанчыны не быў звязан з хэндмейдам. Случайно в интернете увидела просто декоративные такие бутылочки, там шкатулочки разные, знакомые в Минске. Списалась с ней, говорю, что это такое. Она написала, говорит, вот это декупаж. Стала читать, что это такое. Ну и просто так по интернету училась, стала делать. И фактически, ну, почти где-то год занималась им. Рамесніцу пачалі запрашаць на выставы. Там, усміхаецца, і адбылася любоў з першага позірку з упрыгожваннямі. Ірына набыла пацеркі і вырашыла сама рабіць з іх завушніцы. Где-то увидела какое-то украшение из меди и стала просто пробовать. Стала читать уже конкретно по ковке, по обработке, художественная обработка металла, ковка, травление. Есть такая техника fold forming. Смотришь и пробуешь, в принципе, у меня изначально не получалось, потому что помимо того, знания того, как это делать, нужно еще знать технически, нужно еще знать хорошо свойства металла. Неабходную інфармацыю шукала ў інтэрнэце, глядзела відэаўрокі на замежных сайтах. Некаторую тэхніку дапрацоўвала і сама. Зараз, акрамя медзі, засвойвае працу з алюмініем. Яшчэ адзін з любімых матэрыялаў рамесніцы — натуральныя камяні. Іх у майстрыхі шмат. Некаторыя набывае, некаторыя літаральна знаходзіць сама ў лесе. Зараз у калекцыі аўтара шмат упрыгожванняў. У планах рамесніцы адкрыць сваю майстэрню. Дарэчы, яе ўжо плануюць занесці ў турыстычны маршрут Ружан. Чтобы все было информативно там внутри, о традиционных промыслах нашей республики, да, нашего района, о Ружанах, потому что изначально еще до замка Сапег Ружаны славились ремесленными ярмарками здесь. Хочется, чтобы люди, помимо того, что они знают из интернета, да, где любой экскурсовод им рассказывает, чтобы они еще знали такие вещи, но которые пока еще недоступны другим. Ірына спадзяецца, што гэта дазволіць ажыццявіць яе мару — навучыць свайму майстэрству дзяцей сацыяльна небяспечных сем'яў. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».